La auscultación consiste en la apreciación con el sentido del oído de los fenómenos acústicos que se originan en el organismo, ya sea por actividad del corazón, por la entrada y salida de aire en el sistema respiratorio, por el tránsito en el tubo digestivo o finalmente por cualquier otra causa. En otras palabras, en la auscultación intervienen tres factores: el órgano receptor de la audición, la naturaleza y característica de los fenómenos acústicos auscultables y los métodos técnicos que se utilizan para escuchar. Hay dos métodos para auscultar: la auscultación inmediata y la auscultación mediata. La auscultación inmediata se realiza aplicando directamente el oído contra la superficie cutánea, generalmente con la sola interposición de una tela fina de algodón o hilo, y nunca de seda u otro tejido que pueda generar ruidos. Debe realizarse la suficiente presión para que el pabellón de la oreja se adapte en todo su contorno, formando una cavidad cerrada. La auscultación mediata se efectúa interponiendo entre el oído y la superficie cutánea un pequeño instrumento denominado estetoscopio, que se adapta perfectamente al conducto auditivo externo y a la piel de la región.